Plus ya tuh mana ya? Oke, langsung aja kita unboxing dulu. Nah, jadi ada dua pilihan, ada warna pink dan ada warna ungu. Nah, ini aku belinya di sekolah aku tadi pas pulang sekolah. Aku mau pakai yang warna pink dulu ya. Oke, langsung aja kita ya. Wah, miniatur, ih lucu banget. Pertama dapat kayak botol minuman gitu loh. Terus ini kayaknya nggak bisa dibuka sih. Oke. Terus, wih dapat kayak krim gitu loh guys. Tuh kelihatan kan ini krim tuh. Kayak krim padahal bukan. Oke, untuk yang nomor 1 yang ini aku red 8/10. Kalau yang ini sih 8,5/10 ya. Nah, nice. Sekarang yang kedua yang warna ungu ini bisa apa ya, kira-kira kayaknya dapat krim juga deh. 1, 2, 3. Wow, oh my god, kayak minuman kaleng itu guys, minuman kaleng. Satu dapat ini cuy, kayak semacam minyak gitu loh. Ternyata ini isinya kayak miniaturan gitu. Aku nggak ya, biar kalau aku bikin rumah ada miniaturnya sendiri, kecil banget. Oke, jadi yang ini aku 8/10. Dan red yang paling tinggi adalah, oh ya btw ini aku ganti deh, ini yang 8/10. Ini yang apa ya, 8,5%. Jadi red paling tinggi adalah ini, soalnya kayak pink lucu-lucu gitu. Makasih ya.